an céad scéal atá againn in san capital seo ná conas lúbíní a bhait. Ok, so feich ar an ceist seo, tá 2 in aice leis an sláinn seo, agus tá lúda 3 in aice leis an sláinn sin. So cílín an ihar in aice le bracéid bhí is againn é seo óna capital slán ihreacha 4 in aice le 3, cílín si sin 4 fá 3 agus cílín si sin 2. Ok, so tá an rud céine ag tarlú an seo 2 in aice leis an bracéid cílín si sin olrú. So seo an slí dynamid é term amháin ag gnám, so 2 fá 3x sin cévéadx ó 6x. Anis 2 fá 2y, cévéad y is againn, bhí gáchin olrig é fá 2 agus tá 4y agat. An sin 2 fá lúda 4, 2 fá lúda 4, sin lúda 8. Okay, so dollar an 2 fá 3x, which is 6x, 2 fá 2y, which is 4y, 2 fá lúda 4, which is lúda 8. And ish tá mechanism íanamh an seo. So lúda 3 fá x, so I gcónaí ná déanrúd ar an córa seo. Lúda fá móda, so tá an freagra chuna bheith lúda 3x. Lúda 3 fá lúda 3y, so I gaiir níos stacar inis, lúda fá lúda sin móda, déine cóirí ar dús an sinna ihreacha 3 fá 3 sin 9, agus tá y a bháin againn so fá go bhfuil an sin é. Lúda 3 fá 2, lúda fá móda sin lúda, 3 fá 2 sin 6. Ok, so níos tá na lúbíní imethe agus tá slán anna áda againn le 1, 2, 3, 4, 5, 6 terma ann. So tá anna cé terma againn agus just, when Cadarin mé sin is 4y. Ok, so níos bháling é sin a scríomh slíní simply. So tá mé chuna termí cosúla a bhailú le chéile. So is terma cosúla é an 6x, an lúda 3x, agus ní léon terma cosúla eile. Terma cosúla eile ná an 4y agus an 9y, mar tá an athróg céine ann. Okay? Agus an sin níl éon athróg in éair an seo, níl ach na ihreacha. So is tar seach é seo an lúda 8, agus is tar seach é sin an lúda 6. So tá mé cníd chuir le chéile. So 6x lúda 3x sin 3x, 4y móda 9y sin 3y, agus lúda 8 lúda 6 sin lúda 4. Tá sé sin arrós againn ó slán ihreacha. So ní gáda a rís é sin a bheith I dachna de friúil, but sin mar atá sé gom.